Teukecuali buet nyan nyang hana manfaat u akhirat. Nyan barô desya tapeubuet. Aci neueu buet nyang beumanfaat u akhirat. Meusi ceurita that nyoe jak u blang. Jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Tajak u blang tapula padé. Keupeue padé nyan? Padé nyan ngat na breueh. Keupeue breueh nyan? Breueh nyan ngat tatagun bu. Keupeue bu nyan? Nyang meunyoe tateumanyong. Keupeue bu nyan? Ngat tapajoh. Keupeue tapajoh bu? Ngat teuga tuboh, ngat ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang hana salah. Walau hana ayat, hana hadis. Aci neumita ayat ngon hadis nyang geupeurintah geuyue ék u. Na? Hana. Tapi apa efek, apa hikmah dari ék u nyan? Sidroe ureuëng geujak ék u meunyoe geupot u tuha geupeureulée u nyan keu santan. Santan nyan ngon tagun gulée, ngon tagun kuah. Kuah nyan ngon pajoh bu. Bu nyan ngat teuga tuboh lagée haba bunoe ngat ék taibadat. Meunyoe meunan, ék u nyan meunyangkot cit ngon masalah keu ibadat bunoe. Hana masalah, silakan ék u. Atawa sidroe ureuëng geuék u muda, geujak pot u muda, keupeue u muda nyan, ngat mangat geujieb, ngat sehat tuboh dan sebagainya. Meunyoe meunan hana salah ék u. Ka hantom tadeungoe ureuëng geuék u tatanyong bak ureuëng, "Ho nyan, ku ék u, peubuet cong bak u, kujak mita sinyal HP." Ka hana? Meunyoe meunan ureuëng peugét jalan. Nyang ureuëng geupeugét jalan. Jalan nyan na manfaat u akhirat. Watée gét jalan, ureuëng mudah geusilaturahmi. Watée gét jalan, mudah geujak bak ibadat. Watée gét jalan, mudah tajak saweue syedara teuh sakét. Meunyoe meunan peugét jalan nyan hana salah ngon agama, manfaat keu agama. Mudah bak ijak gob, na pahala ureuëng peugét jalan. Jak u laôt, na eungkot, na eungkot, ngon pajoh bu lagée haba bunoe teuh teupo saban cit ceurita. Geutanyong teuh lé ureuëng, geukheun lé ureuëng, "Meunyoe lagée nyan cara Teungku, hana buet lam donya nyang hana manfaat." Na, na, ci neueu buet nyang hana manfaat u akhirat. Ureuëng meu'en bola na manfaat u akhirat? Meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Ikheun lé aneuk miet muda, olahraga. Keupeue olahraga nyan? Ngat sehat. Ureuëng sehat hana musti ngon olahraga. Dum ureuëng olahraga payah tamong rumoh sakét. Tapi malam nyoe tapeusapat ureuëng malam nyoe, tatanyong padum droe ureuëng nyang olahraga. Padum droe takheun na ureuëng olahraga meulimong, dum ureuëng hana olahraga, tapi sehat. Dan keuseuhatan ngon awak kon ngon awak olahraga. Meunyoe ngon olahraga, meusi meu'en bola ngat sehat ureuëng. Cukôp mudah. Watée geujak sidroe ureuëng bak dokto sakét, itanyong dokto, "Peue sakét?" "Sakét hana ék lôn beudôh." "Oh, neumeu'en bola mantong, ngat sehat." Ya kan? Satu. Neupeubeuet eko, yo, bang. Satu. Bacut teuk. Aku pun ya, keudeh droeneuh nampung. Ka? Meusi ipeugah ngat sehat, hana musti meu'en bola. Ureuëng sehat, olahraga, seumayang, ya, ngon seumayang sehat ureuëng. Alasan ureuëng meu'en bola ngat iteubiet reuôh, seumayang beujeumot iteubiet reuôh. Geupeugah lé ureuëng hai tem teubiet reuôh taseumayang Teungku. Lhée rakaat taseumayang, pane teubiet reuôh, ci seumayang meu-200 rakaat. Tameu'en bola na ban taplueng teubiet reuôh laju. Hana, 2 jeuem tameu'en bola, barô ipo reuôh. Aci seumayang 2 jeuem. Mah hana teubiet reuôh ka Teungku, yue kipah angén taduek, aci meu'en bola lam kipah angén, pane teubiet reuôh. Peulon kipah angén, seumayang ju meu-200 rakaat. Nyoe kon meureuôh teubiet geunteul-geunteul ipo. Tok sehat hana musti meu'en bola. Itanyoe rumoh droeneuh ureueng inong beudôh beungoh cok peunyampôh seumampoh lam lampôh rumoh. Meusi ubé lampôh meulasah nyoe, taseumampoh watèe poh-poh 9 ka tarek uroe. Neusampôh neupeugleh rumoh, ipo ceuroh. Ikamoe-kamoe agam nyang na peurumoh teumbon bacut teuh beungoh cok peurumoh beuet-beuet. Itu biru. Meunyoe roh dua boh peurumoh bandua itabeuet cit geunteue-geunteue ipo. Hana manfaat. Oh, meu'en bola nyan hana manfaat. Malah maksiat. Uroe nyoe ipeugét lapangan futsal, nyang kaya-kaya geupeugét lapangan futsal, lam blang peugét, geubloe tanoh peugét. Nyan cukôp raya dosa. Awak ipeugét phon raya dosa. Imeutaroh nyan. Oh, hana imeutaroh teungku. Futsal poh 4 malam mantong ureueng meu'en. Ék na hai meutaroh, ikai bucong kai meutaroh. Hana soe ilham nyang poh-poh 4 malam nyang meu'en bola. Bola sampai poh 4 ék ipiôh, seumayang traweh poh 12 tapiôh, teumeunak ureueng saboh gampông, imeum-imeum itiek lam lueng. Nyan, eh? Tapi meunyoe meu'en bola sampai beungoh jeuet. Alèh nyan meu'en bola sôk siluweue puntông, buka aurat, dosa rayeuk, meutaroh. Meunyoe bak meu'en bola, reubah, tuam, patah aki, puléh aki nyan, ukeue meu'en lom. Pi meunyoe seumayang, tuam, patah aki, nyan sang geuteumeunak, maté ma geuh han seumayang lé. Dan hana ureueng awak seumayang patah aki. Tapi dum ureueng beu-o seumayang. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan buet-buet lagèe nyan hana manfaat keu akhirat. Dosa watèe tapeubuet. Meunyoe meunan silakan nyang laén peubuet laju. Meunyoe meunan hadis Nabi hana musti beuna keudéh. Meusti hana teungku. Asai hana geutham, silakan peubuet. Maulid Nabi, ci neu. Nyoe lôn ceurita keu Maulud Nabi, pakon tapeugah khauri Maulud. Bak saboh watèe Nabi geuhijrah dari Meukah u Madinah. Jadi dari Meukah u Madinah nyan sekitar 400 kilo. 400 kilo. Meunyoe tajak lôn tuan rasa, meunyoe tabandeng-bandeng dari Tualang Cut, meunyoe tabeudôh, Banda Aceh. Nyan dub jiôh Meukah Madinah. Watèe trok Nabi u Madinah, geukalon ureueng Yahudi, watèe nyan na Yahudi di Madinah, peureute Bani Israel. Nan tu'oh Bani Israel? Awak Israel. Awak Israel nyang prang-prang Palestina keunan. Nan teupat, eh? Palestina lewat Cek Ju keudéh lom. Awak Israel nyan Bani Israel geukheun lam Quran. Rupanya Yahudi awaknyan ipuasa. Mandum ipuasa. Watèe trok Nabi u Madinah. Watèe puasa Nabi geutanyong bak awak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa awak kah uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe Asyura." Na muphom Asyura mi? Nyang keujeuet beujeuet bahasa Arab. Bahasa Arab, wahidun, satu. Ka nyoe? Nyoe wahid satu. Keunoe neu. Nyoe. Wahidun, satu. Isnani, dua, salasatun, tiga, arbaatun, empat, khamsatun, lima, asyaratun, Asyaratun 10. Peubuet tujoh. Sab'atun tujoh. Samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Nyan bahasa lam damon jameun bak tabeuet kan. Nyang gura nyang keueung gara-gara hana tameurunoe bahasa Arab. Itanyoe nyan bahasa Arab bak kitab damon, wahidun laju, ji dari wahidun nyan. Nyang aneh meunoe nangku, huruf paling terkecil keu na jih di miyueb satu pata. Nol kan? Keu nol. Basa Arab hantom tameurunoe nol nyoe. Puata nol. Keubeutulan watée lôn tuan jak u haji 2014 ngku. Mi aneuk miet lôn tuan ka geuék keudeh u ateueh, rupanya aneuk gunci ba alengon geuh bak hotel di Meukah. Nyan, aneuk gunci ba alengon. Jadi bak aneuk gunci nomor kama nyan ituléh meunoe 075. Lumbôi kama, keunan bak hotel meunan, nyan bék salah tatamong kama gob. 075. Geukheun lé mi aneuk miet lôn, neujak cok siat aneuk gunci bak awak Arab nyan, bak resepsionis bahasa bak awak nyan, bak awak hotel nyan, bak awak jaga-jaga gunci. Lôn tanyong, kareuna hideh ka ureueng inong ngon ureueng inong geuéh, ureueng agam ngon ureueng agam kan, bilék sapat-sapat na. Jadi, lôn tanyong padum lumbôi, 075. Lôn ék lift, lôn treun u yup. Lôn jak meureumpok teuk awak resepsionis. Lôn neuk lakée teuk teungku, 075. Meunyoe tujoh kan sab'ah. Meunyoe limong khamsah, sab'ah khamsah, tujoh ngon limong ka jeuet takheun. Bak kosong, hana tu'oh kheun, meumumang teuk. Hana lôn tu'oh kheun 075. Lôn peugah bak awak Arab nyan, "Hai, hai, lôn peuleumah, lôn peugah teuk bulat jaroe meunoe, sab'ah khamsah." Peugah bulat. Watée lôn peugah bulat meunoe, icok nomor gunci 575 ijok. Watée lôn eu lumbôi, 575, lôn peugah bak awak Arab, "La, la, la, kon, kon, kon." Dudoe lôn peugah, "Ya, hai, keunoe ka eu, ha, bulat." Ha, lôn peugah bulat, lôn peugah sab'ah khamsah. Ata that ijok. Dudoe lôn pike, oh, ka beutôi bulat limong basa Arab. Aci neueu bak Quran, limong kan bulat kan? Ah, meunyoe nol basa Arab kiban? Kan titik kan? Meusti 100 atau 10, sab angka 1, titik, ka meunan. Teuma nol titik, kiban taneuk peugah bak awak Arab meukan teuculok lam mata. Hana tu'oh kheun, aléh kiban bak lôn dong-dong, lôn eu polpen inan bak jih, lôn cok polpen, lôn peugah teuk. Ikheun bak lôn ngon basa Inggréh ikheun, "Zero, zero," ipeugah, basa Inggréh. Ilôn pih hana kutu'oh, "Yes," kutu'oh. Icok ijok teuk bak lôn eu nyan ka beutôi, "Ya, ya, na'am, na'am," lôn peugah. Icok imat bak jaroe lôn, ihui peuék lôn lam lift. Watée trok lam lift, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" itanyong. Soe nan ni, Mak? Lôn peugah, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Pak geuchik bunoe, Wahab rab bin Wahid geukheun. Mubalek, hana masalah nyan. Ka lheueh peugah pak geuchik, tanyoe manusia. Manusia cit salah. Ha, nyang keunan laba tanyoe bak jeuet salah. Kan deungoe lé, hana masalah nyan. Ha. Rupanya kan, tanyong lé awak Arab nyan bak lôn, "Man ismuk?" "Abdul Wahid bin Abdul Wahab," lôn peugah. Itanyong, "Min aina?" "Aceh, Aceh," lôn peugah. "Aceh tsunami." "Oh, antum mafhum bi tsunami?" "Mafhum, mafhum," ya. Ipéh-péh bak bahu. "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Lôn tanyong bak jih, "Man ismuk?" Soe nan? "Abdul Qadir," ipeugah. Ah, Abdul Qadir. Lôn péh bak bahu, "Oh, Bang Qadir tu." Hai jih pane teupeue nyan. Ha, kan? Jadi, watée lôn peugah lôn Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipéh bak bahu lôn lom, "Taib, taib, taib." Kupeugah lôn, "Kon taib, Wahid, hai." Rupanya taib nyan bagus bahasa dia. Bagus, bagus, bagus. Ikheun bak lôn, watée lam lift, "Ismuka ka ismun Nabi." Nyan ikheun, nan droeneuh lagée nan Nabi peugah, nan lôn lagée nan Nabi peugah. Ah, aci neueu keu nyoe kan. Bak Dalail Khairat. Na ureuëng jeuet Dalail lam kawan nyoe? Ah, ci tanyong bak ureuëng Dalail. Kan na Asmaun Nabi kan? Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan na inan. Nan Nabi Miftahul Jannah kan? Ah, aleuh nyan Ahmad, Hasyir, nan Nabi macam. Di antaranya Wahidun, ya. Wahidun sallallahu alaihi wasallam. Jadi, engkau lam Dalail. Jadi, Wahid nyan nan Nabi. Maka ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi," nan droeneuh lagée nan Nabi. Itanyong bak lôn, "Kam ismun Nabi?" Nyan itanyong. Padum boh nan Nabi bak lôn. Sira lôn dong meulôn atô teuh Ahmad, Muhammad, Hasyir, Miftahul Jannah. Abéh lôn atô nyan teungoh atô-atô nyan sikhan ipéh-péh lom bak bahu taib, taib. Pane taib Wahid lôn peugah. Jadi watée trok watée, Ya, sab, icok ngon kunci buka, watée buka ka teuhah, lôn peugah bak jih, "Jazakumullahu khair, ila liqa, ma'as salamah." Mudah-mudahan Allah geubalah kebaikan gata. Mudah-mudahan tanyoe meureumpok lom. Ipeugah bak lôn, "Afwa, afwa, afwa," ipeugah. "Sama-sama, sama-sama." Lôn tamong laju lam kama, lôn jingeuk ka jiôh jih baru lôn teubiet. Pakon? Han kujeuet dong lé nyan, kutakot panyang lom tanyong han jeuet ulée. Mai tanyoe ka mita akai cit bacut. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang lôn teungoh peugah bunoe keu asyara, nyang keujeuet peureulée beujeuet basa Arab. Na ureuëng Aceh sisat i Arab. Watée sisat hana geutuho jak. Ka sisat hana geutuho jak, meugeudong teuk geuneuk tanyong jalan. Jalan geuneuk woe u bilék nyan, u kama bak hotel. Hana geutuoh tanyong. Dudoe geudong meugeuseumiké teuk jalan, kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Tinggai geuh keu teungku peugah makna Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah jalan yang lurus. Rupanya tinggai geuh jalan ihdinas siratal mustaqim. Meugeucukéh di awak Arab, geucukéh bak bahu geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. "Ihdinas siratal mustaqim," lé geukheun. Itu oleh awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi kan? Amin. Padahai peureulée tanyong jalan ho. Jalan di Arab tarek ikheun. Tarek. Nyang peulisi-peulisi Meukah lôn kalon Teungku, nyang meusti taduek bak jalan, meusti taduek aju lam sijin, nyang watée beukeunong bak rauh ineuk jak, ikheun, "Haji, tarek, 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 tarek." Nyang tarek nyan bék duek bak jalan. Ya, tarek, tarek. Na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarek, tarek," geuteugom jaroe peulisi meutarek tu, rab itumbok geuh. Buka kon nyan lôn keumeung peugah. Hai, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Asyura adalah uroe ke-10 daripada buleuen, uroe ke-10. Atau meunyoe basa tanyoe, 10 uroe buleuen, mangat muphom. 10 uroe buleuen daripada buleuen Muharram. Pajan buleuen Muharram nyan? Oh, lheueh uroe raya haji kan? Dzulqaidah, Dzulhijjah, Muharram, barô Safa, barô Maulud. Nyan ka lheueh ka nyan kan? Tahun baru meunyoe basa tanyoe. Rupanya uroe nyoe uroe 10 Asyura. Teuma pakon 10 Asyura? 10 Muharram nyan cukup le peristiwa. Meunyoe lôn atô malam nyoe habéh tapeugah enteuk. Le that-that peristiwa 10 Muharram tu, insya Allah dalam Muharram tapeugah tiga dakwah, lôn peugah. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh nyan bak ngon lam nyang keujadian nyan 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus 10 Muharram, kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijjin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Cukôp le Teungku. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. 10 Muharram. Nabi Ibrahim itiek lam apui lé Namrud. Palak Raja Namrud karena Nabi Ibrahim geujak peuhanco patong, icok jitiek lam apui, ubé raya ipudék apui. Ipeugét lagée gando, ipasoe dalam, itarek, nyiek teubapo Nabi Ibrahim. Teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim di udara. Allah geukheun bak Nabi, bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Rupanya teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim, malaikat plueng lam syeuruga geutamong. Geujak cok kurusi lé malaikat, bluk geusak bak punggong Nabi Ibrahim. Teuduek Nabi Ibrahim ateueh kurusi. Hana payah peugét partai gobnyan na kurusi. Jajan kopi yuk, tapi bayarnya harus pakai aplikasi ShopeePay ya. Soalnya pakai aplikasi ShopeePay, kamu pasti dapat cashback loh. Dan transaksi di hari Jumat, kamu bisa dapatkan iPhone 15, headphone, dan juga emas. Yuk, aku kasih tahu caranya. Langkah pertama, download aplikasi ShopeePay. Tuh, yang logonya kayak gitu ya. Setelah itu, kamu bisa gunakan tombol QRIS di bagian bawah aplikasi ShopeePay. Tinggal scan QRIS yang ada di merchant kamu. Yeay, pembayaran berhasil. Jangan lupa klaim reward yang paling bawah ya. Dapat deh cashbacknya. Keu lagée geutanyoe hék peugét partai nyoe, hék peugét partai jih bak peureulée keu kursi, óh ujong kah lam rumoh sakét, keudeh. Lom Nabi Ibrahim nyan keuh bak 10 Muharram teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Rupanya di antara peristiwa 10 Muharram nyoe nyang berkaitan lagée lôn keuneuk peugah tanyoe, falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt keu Bani Israil. Nyang keu awak Yahudi nyang geuplah laôt di Tuhan. Tah geuplah laôt, ibeudôh Fir'aun ilét Nabi Musa. Gara-gara geudakwah. Geubeudôh geujak dakwah keu Fir'aun. I Nabi Musa. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun nyang basa geutanyoe kaya lét ku keujak. Keu Fir'aun geudakwah, rupanya Fir'aun teungku han ék deungoe dakwah. Benci keu dakwah. Maka nyoe akan lahé model-model nyan. Fir'aun seorang pemimpin, tapi dia tidak mau menerima dakwah. Bak tanyoe akan lahé model nyan teungku. Pemimpin-pemimpin yang benci keu dakwah. Ci neueu tanyoe uroe nyoe, nyoe lakée meuáh lé phon. Ci neueu contoh tanyoe. Uroe nyoe watée tapeugét dakwah, ci neuundang ureuëng rayeuk-rayeuk, teungku kok payah jak. Taundang wali kota, tée mulod dakwah, hana geujak. Tée taundang, peue keu lom MPU, peue nyan ikheun nyang maju, dinas syariat. Kadang-kadang di dinas syariat Islam beu geujak. Tapi meunyoe kampanye hana meusoe-soe jak. Mandum jak. Trok keunan dong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, hidup, hidup." Ya kan? Sang kan meunyoe dub ureuëng sayang cinta keu partai, uroe nyoe meunyoe cinta keu Nabi Muhammad, dub nan ka jeuet. Neusayang keu Nabi Muhammad, neusayang keu Islam, dub sayang keu partai, ya, ka jeuet. Awak sayang keu partai uroe nyoe item meulho, tapi-tapi keudroe-droe bak ibela, nyan sang-sang bak ibela ureuëng nyang ibela nyan ka teuntée that beutôi. Ipeugah salah gob, padahai gohlom teuntée nyang tabela nyoe beutôi, ureuëng nyang tapeusalah jih salah. Kadang ureuëng nyang tapeusalah jih beutôi paki. Yang namanya manusia, manusia nyan kon na até, até bahasa Arab kalbun, arti kalbun bertukar mubalek-balek, até manusia mubalek-balek, uroe nyoe ipeugah meunoe lusa ipeubuet meudeh. Adak meusangkira dub nan sayang teuh keu Nabi Muhammad. Item meulho ureuëng, item timbak sabe keudroe-droe uroe nyoe gara-gara bak ibela sidroe kandidat. Adak meusangkira ibela Nabi Muhammad dub nan cukôp hayeue teungku. Hinoe tanyoe di Aceh gara-gara han saboh bajée teuh tasok, cok beudé timbak lawan. Padahai meunyoe tatem bahkan meunyoe ngon kon nyang kafé han tajeuet timbak. Ci neueu contoh. Indonesia barosa gabuek dua go goyang Indonesia, ubena ureuëng di Aceh, iho Jakarta geujak demo. Peue ata demo? Demo jak tuntut si Ahok lempap jih. Sidroe si Ahok goyang saboh Indonesia. Nyang sabe keudroe-droe teuk entée hana paih cok beudé timbak. Si Ahok nyan pakon han tacok beudé tueng bak ulée seuleusai masalah. Han tajeuet teungku, han tajeuet, meunyoe jih han tajeuet. Nyang sabe keudroe-droe watée barakon tamuwa, pakon tajeuet. Kan cukôp aneh ureuëng Islam uroe. Nyoe hana lôn peugah saboh-saboh partai, meunyoe tapeugah saboh-saboh partai, takot kèe-kèe lôn meuwoe. Cit ka meunan akai awak tanyoe. Ya kan? Ladôm na ureuëng thèe, Teungku Hambo peusimban. Iga nyan lheueh geukheun ka abéh urusan, kèe ka meuramah aku deh kuboh. Nyan, eh? Ladôm na ureuëng peugah, Teungku peugah keu agen sabu-sabu beusimban, Teungku. Agen sabu-sabu na beudé. Ngon peulisi lawan, mang ngon lôn tiah na beudé. Kèe ngujeuet. Oh, geusuon that keu droeneuh Teungku hana beuhe sagai, Teungku pura. Meunyoe beuhe droeneuh, cok mic, ék droeneuh. Han tajeuet. Ngon peulisi lawan agen sabu-sabu uroe nyoe nyang ka jaringan internasional na beudé, Teungku. Watée teumeung ipeureulah ureuëng jih ndeuh, AK-47 sajan. Pistol iteumeung. Itimbak, peulisi itimbak. Peue lom lôn hana beudé. Kecuali kèe na beudé, kèe meunimi awaknyan pistol nyan kèe kujeuet. Lheueh tapeugah nyan tatijik ju minimi, peuduek timbak, yo, drrrr, tahambo ju. Bukai lé. Teuma teungku pakriban cit lagèe sabu-sabu, tameulakèe sagai bak Allah Taala, beuteuhah pintoe até, beuteumeung taubat. Tapi ingat, bak saboh watèe jih akan menyesal dalam udép, menyesal. Menyesal. Hana peue that karat, hana adoe, han seunang teuh. Encik ci neueu lôn peugah eunteuk, tapeugah trok bak Nabi Muhammad teuh, ci neueu kiban keulebihan. Bukai lé. Nyoe teungoh lôn peugah keu mulod nyoe. Bèk meucawoe keunan. Rupanya watèe geutanyong lé Nabi, uroe 10 Muharram nyan falaqal bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil. Watèe Nabi Musa geudakwah keu Fir'aun, ikheun lé Fir'aun bak teuntra jih, "Wahai pasukanku, tangkap Musa, drop Musa tiek lam peunjara." Watèe ineuk drop Nabi Musa, geubeudôh Nabi Musa meugeuplueng teuh. Geukheun lé Nabi Musa bak umat geuh nyang seutôt-seutôt nyang ka meuiman, "Hai, bèk dong lé plueng, pasukan Fir'aun ramé that, plueng teuh." Meunyoe basa tanyoe roh meuplueng u barôh ngku. Plueng. Watèe plueng meutrok teuh bak binéh pasi. Watèe trok bak binéh pasi, itanyong lé ureueng di likot Nabi Musa, nyang peureté seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Geujaweueb Nabi Musa, "Hana ka eu laôt keuh? Peue ho plueng?" "Makiban Musa, grob lam ié." Maté teuh Musa, hai ék teulangu laôt, hai. Ka langu keudeh, maté, ka gisa u likot, maté. Meunyoe ka gisa u likot, ipoh lé awaknyan leubeh brat diazeueb lé awaknyan. Ka grob lé laôt ju keudeh. Meususah teuk, ladôm kon ka ragu-ragu nyoe ho tajak teuma. Rupanya peurtolongan Allah trok. "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata cok péh lam ié." Na tungkat sikrek bak Nabi Musa, geucok tungkat nyan, bam, geupéh. Watèe geupéh lam ié teungku, bam, beukah laôt, beukah dua. Watèe beukah meunan teungku, jeuet jalan bak teungoh laôt. Maka laôt nyan disebut dengan Lautan Merah, Laôt Mirah. Meunyoe ureueng jak haji nyan di Jeddah nyan. Jeddah iboh nan Laôt Mirah, tapi ka lheueh lôn tuan eu ka dua goe hana mirah laôt nyan. Nan jih Laôt Mirah. Lagèe geutanyoe teungku inoe Aceh, keu na gampông alui putéh, enteuk tajak kuneng ié dalam. Ya kan? Nan gampông alui putéh, enteuk tajak ié kuneng. Na gampông watèe jih alui mirah nan, watèe tajak ié putéh, engkam balek-balek. Ya kan? Di Peureulak, watèe Peureulak nan gampông Bukét Rata. Enteuk lôn jak lôn meujungkat-jungkat, pane rata, engkai peungeut nyoe. Nyang aneh lom, daerah Matang Kuli, alèh nyan daerah Alue Lhok Peureulak nan gampông Alue Tho. Enteuk tajak kok jai ié. Enteuk tajak kok le ié, ipeugah gampông Alue Tho. Meunyoe hanjeuet meulangu, maté teuh. Kok lhok ié. Buka. Nyoe nan Laôt Mirah. Watèe teuhah beukah jalan, Nabi Musa neukheun bak ureueng. Karena neukheun lé Allah, "Musa, pakat ureueng-ureueng meuiman tamong lam laôt." Nabi Musa geubalek keue geukheun bak ureueng, "Nyang meuiman keu Allah ngon Rasul, tamong lam laôt." Tamong laju, brum, tamong plueng ju keudeh. Rupanya teungku teududoe meutrok teuh Fir'aun. Nabi Musa ngon pasukan ka na bak teungoh laôt. Watèe trok Fir'aun, idang ikalon ateueh laôt, meutahe jeuet. Tahe Fir'aun, teuingat Fir'aun, pane jalan lé bak teungoh laôt. Miseumiké teuk Fir'aun, boh pane jalan nyoe, nyoe anggaran thon padum ipeugah. Peue péng nyoe? Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, ipeugah jalan nyoe. Sehingga dudoe ka hék idang seumiké, meutamong teuk jih, brung meutamong lam laôt. Ikheun bak pasukan, tamong mandum, tamong teuk. Watèe ka trok bak teungoh laôt, Nabi Musa ka keudeh bacut, neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat péh keulayi lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, blum, meusambong laôt keulayi. Watèe meusambong teungku meulham teuh Fir'aun. Blam blum, blam blum, pasukan ilham ju inan, Fir'aun meulham-lham timu teuk. Teungoh lham, teungoh timu, blup lé timu, blup, blup, blup lé timu, blup, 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 blup. Rupanya teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah. Jih ka buhuk. Iteubiet su lam babah watèe teuhah babah watèe ié meunan, iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Man peue jeuet meunan su teungku, buhuk. Buhuk. Nyang keujeuet lagèe nyan su. Meusti lôn kheun gèt enteuk neupiké hana buhuk. Nyang ikheun lé jih meunoe. Amantu bi rabbil alamin. meunan takheun kan teubayang hana buhuk. Rupanya buhuk, Rabbil alamin. Dudoe jiteubiet sulam ku blum ngom, plup di mulut. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun, aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut keuneuk tarek nyawöng. Dalam catatan malaikat maut, jih hana meuiman, tapi ka meuiman. Meunyoe basa geutanyoe geulapor lom bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut? Ya Allah, nyoe Fir'aun ka jimeuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Rintak nyawöng jih, iman jih hana kutueng lé." Iman jih hana kutueng, grum geurintak. Nyoe kheueh beda umat nabi laén ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad asai teumeung taubat, bak reukueng nyawöng jih inoe teubiet, iteumeung meuucap, iteumeung taubat, geutueng taubat lé Allah. Maka geukheun lé Nabi, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Sesungguhnya Allah geutueng taubat umat Muhammad ma lam yugharghir, selama gharghir. Gharghir nyan ghargharah basa Arab. Ghargharah nyan bak reukueng, bak iék, bak imeusu huruf ghin. Keunan teutakheun ghin, gharr, keunan. Jeuet takheun, gharr. Ijih meusi payah takheun, tapasoe ie labah jimeununggu. Nyan. Nyang meunyoe na ie labah, tapeuduek ie na. Meunan. Keu nyan contoh tanyoe na peue. Maka karena bak gharr imeusu gharr, ya, geukheun basa Arab ghargharah. Jadi seulama nyawöng mantong iék-ék treun bak reukueng nyan, watée nyan iteumeung taubat, geutueng taubat umat Muhammad. Ya, nyan keulebihan umat Muhammad. Tapi Fir'aun ka itaubat hana geutueng lé Tuhan. Sehingga maté Fir'aun, plum maté Fir'aun. Watée maté Fir'aun sehingga dudoe ipoh lé bakat, hanyot manyét jih. Watée hanyot manyét jih bak binéh darat, bak binéh icok lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin. Pengawet. Ipeuawet manyét jih, ipeugét keu mumi keu na. Dudoe icok manyét jih ikeubah bak museum Mesir. Ya, bak museum Mesir. Mantong sampoe uroe nyoe. Manyét Fir'aun. Ipeugét lagée boh asam sunti keunan. Ji meunan basa nyoe. Lagée boh asam sunti nyang keumeunan manyét. Mantong lam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keuneuk kalon, singoh beungoh neusewa RBT, kan rak takengon neuék toe. Ah, teuma nyoe ka hana muphom lom kan? Nyoe cerita ka hana muphom lom. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi pakon ka puasa. Ci deungoe lé. Rupanya karena lham Fir'aun, peureuté umat Nabi Musa watée nyan, lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Jadi karena seulamat Nabi jih awak Yahudi nyan, Nabi awaknyan Nabi Musa, Bani Israel. Karena seulamat Nabi Musa, awaknyan berterima kasih kepada Allah, berterima kasih kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Nyan, ipuasa terima kasih ke Tuhan, ipuasa karena seulamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun. Rupanya berterima kasih mereka kepada Allah. Mereka berpuasa. Nyoe keuh cerita bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan ka puasa, leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa adalah saudara lôn." Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram. Maka bak geutanyoe sunat tapuasa 10 Muharram. Karena uroe nyan Yahudi jipuasa. Ada pendapat ulama, ngak bék saban that ngon awak Yahudi, ngak beda bacut, geuyue tamah tanyoe uroe siuroe, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka sunat tapuasa uroe keu-19 ilée phon. Alheuh nyan uroe keu-10. Alheuh nyan na ulama berpendapat, ata sunat, sunat beulhée-lhée goe. Tamah siuroe teuk, uroe keu-11. Maka dalam buleuen Muharram, sunat tapuasa uroe keu-19, uroe keu-10, dan uroe keu-11. Meunyoe meunan Yahudi berterima kasih kepada Tuhan karena selamat nabinya, geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe tapeugét khanduri maulud. Pakon? Karena taucap syukur kepada Allah telah selamat cit. Soe selamat? Selamat mak geutanyoe. seulamat ayah geutanyoe. Pat seulamat, Teungku? Hai, masa jahiliyah ipoh ureueng inong. Na tom neudeungoe bak-bak lagu ikheun lé aneuk miet ka meunoe ikheun. Di ureueng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureueng meuneukat. Teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam, teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam. Nyang dara-dara, nyang tari-tari, jimeunit kupi di dalam cawan, jimeunit kueh di dalam cupé. Ah, watée han lé diseumpam sinan. Ikheun lé lagu. Artinya, ureueng inong hana yum masa jahiliyah. Ipakée ureueng inong lagée ipakée ôn pisang. Lagée ureueng pakée ôn pisang watée ujeuen. Ureueng watée ujeuen geucok ôn pisang geumeutudong, geuplueng, sabé buluet meunan trok bladeh, pum geuseumpom ôn pisang, ibloh lé leumo, ipajoh lé leumo ôn pisang. Jadi ureueng inong jahiliyah nyang keu meunan ku watée pakée-pakée siat. Pakée ju siat. Alèh nyan hana peuraturan watée nyan, ieu ureueng inong tari-tari meusti teungoh iba ijak dua ngon lakoe meunyoe pasal tanyoe. Trok ureueng agam laén, ikheun nyan soe nyan? Inong lôn, pajan meukawen, beuklam. Kheun ureueng agam laén, jeuet pakée lôn malam. Oh bék inong lôn, peue bék-bék. Ijak ju tum itumbok lakoe. Pengam rubah lakoe. Nyang teuga-teuga geulawan, hana teuga teungku, ka keuh geuduek binéh itangén nyang basoe tanyoe. Icok inong iba ju meuklik deuh, klik. Idéh lé gob, pakon neuklik? Awai inong geucok lé jih. Oh, pakon lawan? Ha, kulawan. Oh, mita laén. Ha, meunan. Jadi hana yum ureueng inong. Looking for premium false eyelashes at factory prices? Sourced directly from verified manufacturers on Alibaba.com. Enjoy peace of mind with our money-back guarantee and fast delivery. Search G999 now and get a first-timer US $30 coupon. Start your beauty business journey today. Pakai SeaBank itu mudah. Buka rekeningnya mudah, ada transfer gratis sampai dengan 100 kali, dan ada bunga cair harian sampai dengan 6%. Emang lebih mudah bersama SeaBank. Maka dari itu aku akan terus pakai SeaBank karena pakai SeaBank membuat hidup lebih mudah. Inong. Maka karena seulamat, karena lahé Nabi, meuyumlah ureueng inong. Nyan keuh lahé mak geutanyoe, seulamat mak geutanyoe. Watée seulamat mak geutanyoe, ka na geutanyoe. Maka wajar geutanyoe bersyukur kepada Allah karena lahé Nabi Muhammad, geuseulamat manusia. Maka syukur itu talampiaskan meunyoe basa geutanyoe. Tapeuleumah syukur geutanyoe deungon tapeugét khanduri maulid Nabi. Arti nama syukur pakon man. Boh ci neueu inoe meusti hanjeuet tapeugét maulud, tapeurayeuk maulud, meusti na ureueng dawa, nyoe kon ceurita kan. Hanjeuet tapeurayeuk maulud. Aci neueu lam donya nyoe, uroe nyoe lhèe peue-peue uroe tapeurayeuk. Minggu. Ha, hana deungoe nyoe? Hai. Uroe Minggu tanggai mirah. Ubena rumoh sikula tôb, nyoe. Mulai SD trok bak ureueng kuliah uroe Minggu pre. Uroe nyoe barô na jak kuliah uroe-uroe Minggu sigoe-goe. Tapi umumnya rumoh sikula tôb, kanto-kanto tôb uroe Minggu. Lôn tanyong, keupeue tatôb? Aci neutanyong sigoe bak guru, neutanyong bak ureueng-ureueng nyang berpendidikan tinggi, pakon uroe Minggu tôb seluruh unsur pemerintah? Mungkin jawaban uroe Minggu hana mampu jawaban nyan. Rupanya watée tapereksa bit-bit, pakon tôb? Di kafe itôb uroe Minggu karena ijak u gereja. Itanyoe ho tajak? Beudôh geutanyoe karena hana gereja, hana meuho jak. Itanyoe beudôh jak teuk uroe Minggu, jak bak ayam penyet, bak Pak Ulis. Uroe Minggu jak bak binéh pasi, hana meuho jak. Wét sagoe nyoe, wét sagoe jéh, seulamat hari Minggu. Igob itôb uroe Minggu, itôb keudè-keudè di kafe, ijak bak gereja. Uroe Minggu pre. Itanyoe taseutôt neueu ata jih. Adak meudeh ka meunoe Teungku. Karena di Indonesia mayoritas umat Islam, meunyoe uroe Minggu tôb sikula, pakon uroe Jumat hanjeuet tôb? Dak meudeh beuna istimewa di Aceh. I Aceh uroe Jumat tôb keudè, tôb sikula, tôb kanto. Nyan ék seumiké nyang ukeue. Ha, nyan bahan lôn tuan bi. Beutôb uroe Jumat. Bila peureulée hana keudée beutiang teuhah di Aceh uroe Jumat. Ubena ureuëng uroe Jumat beudôh jak u meulasah, jak u meuseujid. Beungoh kon jak. Geuseuôt lé ureuëng peubuet awai that ban beungoh teungku, bék na seumayang. Tajak, tajak peugleh meulasah. Sira jak u meulasah nyang ba cét, geuba cét saboh plôk sapo tacét pageue meulasah. Sira cét nyang na nyang peureulée peugleh tapeugleh. Umumnya nyoe alhamdulillah. Luar biasa nyoe. Meulasah nyoe lôn tuan kalon lagak that, gleh that-that kali lôn tuan kalon trok bak teumpat trok nyak bereh. Tapi dumna meulasah nyang na di Aceh beulagée nyoe. Cukôp le watée tapiôh bak meuseujid teungku, watée taniak tong iek keunan, oh man, nyan baygon kon keudeh, nyang peue keu karbol kon keudeh taplé, laidong taplé baru gadôh bée. Cukôp le beureumasalah, teumpat tong iek hana bereh. Na nyang lheueh tatong iek bram bak taeu na kran, abéh tatong tabuka ka hana teuhah, hana ié. Meutadong di nan tapreh gob. Taneuk jak ka keupeh tababa sente nyan keudroe teuh. Nyoe cukôp le beureumasalah. Bak WC tapiôh le, le, le that-that nyang lagée nyan. Niet that nyang gét teungku. Maka pakon ureuëng item piôh bak galon, watée piôh bak galon, WC gét kadang ié na dumpeue, musala gét. Tapiôh bak meulasah, tatanyong pat WC, geutunyok lé teungku imum, lam bak u jih. Ukoran tasilak i luweue trok u teuôt keunoe, mantong keunong boh ceumeuceuet, nyan duek panyang ka bak ceumeuceuet. Watée trok keunan bak WC nyan, sab ban tatamong tatulak ka hana ié dalam. Ladôm na ié ka peunoh ngon geusong i dalam. Ladôm na ié ka hana gayong, ban tacok gayong, bruam ka beureutoh punggong. Ladôm na syak watée ék sakét that-that hana tu'oh pike lé, pluk ban tatulak nyan, ban taeu ék lam WC pih cukôp jai ka. Ka peunoh kloset. Untông ék nyan jih peugah haba. Adak meujih peugah ikheun lé ék nyan, "Bék tamah lé bang, kamoe han lewat nyoe." Ladôm na nyang tatamong ban tatulak, ban tatamong, pintoe ka meusadeue laén, kosen pintoe inoe, pintoe keudeh. Payah tabeuet pintoe, bam tapeuduek, na aneuk batée ubé boh u nyang keu naleueng. Nyang gura plak taduek bak aneuk gunci nyan, bak boh gunci nyan, gunci nyan hana lé, ka ruwong ubé raya. Meunyoe taduek, ureuëng i luwa deuh dalam, ureuëng i dalam deuh luwa. Teupaksa tasut siluweue kolor, tasak keunan. Na nyang ladôm lheueh tatamong u dalam sakét ék, lheueh tagunci pintoe, labang 5 inci sineuk, crup culok keunan meunyoe na, ladôm lheueh tatôb pintoe, sab lheueh tasut siluweue, ban taeu labang meusineuk tan ngon lhat. Payah tamat meunoe sira tatôb ék, lagée ureuëng jak lam banjir. Ya kan? Kok le masalah? Na nyang watée taék ateueh meulasah, ék cicak peunoh han jeuet meutacengklat pih ék cicak dum saboh nyan. Teuka cukôp kuto hana tuho meujak, payah tacengklat-cengklat tajak. Bermasalah. Ya kan? Le that keujadian. Ladôm tika seumayang meutika tan. Hana tika seumayang. Teuka tika itam tika, masya Allah, bék. Tujoh segala warna bék. Seulama jeuet ihantom pernah gerak. Kok boleh bermasalah? Sebab pakon lôn teupeue, lôn tuan penjelajah. Sabe-sabe lôn jak dari inoe trok u Aceh Selatan, teuh lôn piôh meuseujid-meuseujid taloe jalan. Niet that-that nyang gét. Maka watée lôn eu tanyoe meulasah nyoe, masya Allah, gleh that. Nyan droeneuh mi, ci deungoe lé, nyang neujak bunoe, na neubloe kacang, na neubloe ié, nyan pluek aqua nyan, kacang nyan, keureutah kacang nyan, bék neutiek inan, aneuk kacang nyan bék meunan. Beumeuhi tanyoe ureuëng Islam. Watée demo baroesa tapeuleumah bak gob. Islam itu bersih, broh tapeusapat. Nyan nyang ka neutiek broh nyan peusapat, cok pasoe lam plastik, puwoe. Maksud lôn neupuwoe, kok jih neupeuteubiet dari pageue meulasah, ho nyang neutiek-neutiek nyoe. Ci-ci lagée nyan sigoe. Tanyoe kan nyan. Untông ladôm na gampông Teungku nyoe, nyoe hana lôn tuoh lom, sabab lôn pih barô peurtama lôn jak gampông nyoe. Tapi na gampông meunoe, meunan lheueh dakwah aneuk muda nyan meusidroe hana iwoe, ipeusapat broh nyan jigleh. Tapi na gampông watée lheueh dakwah, ibeudôh iwoe mandum, tinggai Teungku Bileue. Broh urusan Teungku Bileue, idong Teungku Bileue meugeuteumeuna teuk ma keu singoh bak awai lom ka peuduek dakwah, maté kèkè nyan. Ya, ya. Meunyoe ubena lampôh meulasah peunoh broh, maté Bileue teumampoh. Beugai nyang gaji hana ék-ék, broh kop jai. Jeuet meunan, ci budayakan. Neubudaya lagée nyan, teuneujak nyang broh peusapat. Lôn tuan na ngon Teungku pernah tinggal di Jepang. Nyoe na mayang lôn peugah. Ureuëng-ureuëng Banda Aceh, Ngon lôn tuan jameun, ka treb tapi hana meurumpok lé ngon jih. Jih pernah tinggal di Jepang. Jadi kan, watée ék moto ngon lôn ipajoh nyan makanan ngon. Watée ipajoh nyan nam si keureutah bonbon nyan, icok igulong, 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 hana itiek-tiek u luwa. Jadi watée hana itiek-tiek u luwa, lôn peugah, "Keupeue neumat-mat keureutah?" Roh iculok lam kantong lôn keunoe. Ipeugah, "Meunoe Teungku, lôn ka biasa Teungku, karena watée di Jepang pernah tinggal di Jepang Teungku. Di Jepang broh nyan hanjeuet tiek bak jalan, meunyoe iteumeung idenda." Ipeugah dek jih, di Jepang meusi seupôt uroe keunan istilah JJS bahasa tanyoe, jalan-jalan sore. Keunan ureuëng jak-jak seupôt ngon tapak. Di Jepang ka ureuëng-ureuëng inong tuha nyan geujak ateueh seupôt jak nyan taloe jalan. Sira geujak nyan geuba asée. Ba asée geuhu pakek taloe, geuboh asée, hu asée. Awak nyan ka meunan. Iba asée. Nyan ureuëng ba asée nyan geupakek tas. Na tas inoe bak keuieng lagée tas ureuëng meukat eungkot bak tanyoe keunan, pasoe-pasoe péng kan. Ha, nyang pakek ikat bak keuieng u likot. Jadi geuba tas nyan. Lam tas nyan jikeunan gantong. Na eumpeuen asée, eumpeuen asée. Jadi watée ka treb-treb, teuk geucok lé eumpeuen asée nyang geujok lé, ipajoh lé asée. Alèh nyan na tisu, Teungku, geuba tisu nyang lagée nyan, lakée meu'ah, tisu nyan. Geuba tisu lam tas. Keupeue tisu nyoe? Watée saát itoh ék asée bak jalan, pruk itoh ék, geucok tisu nyoe, sab, geusampôh, geucok ék asée. Geuteubuet ék asée nyan, geucok geuba bak tong sampah, blup geuti. Nyan, neukalon gampông gob. Ék asée bék itoh bak jalan. Itanyoe ék ureuëng lam lasah itoh mai. Ya. Tatuléh dilarang berak di sini, inan itoh ék. Han berlaku, Teungku. Aci neutuléh, "Jangan naikkan selop, sendal sepatu dibuka." Cukup ni ureuëng patéh nyan. Tapatéh lé geutanyoe ban taeu lam WC, ka peunoh kuto, peue tasok, peue tasok teumai tanyoe. Sok teumandum. Hék dia, nyan tabe-tabe. Kecuali meunoe tatuléh, "Sendal sepatu tolong dibuka, taruh di kepalamu." Payah beumeunan. Sebenarnya geutanyoe ureuëng Islam hana payah tuléh. Pakon? Karena geutanyoe Nabi watée itreun ayat, "Iqra," baca Muhammad. "Iqra," baca. Sedangkan tulisan hana, peue tabaca. Ya kan? Ka hana tulisan. Maka Nabi geukheun, "Ana la biqari," lôn hanjeuet lôn baca. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Jadi baca alam nyan baca jih. Baca watée taeu langét, taeu na gunong, na laôt, menandakan laôt na, gunong na. Soe peugét? Na Allah. Meunyoe meunan ngak tateupeue dalil bahwa na Allah, na alam. Tanyoe meunan seubeuna jih Teungku, hana musti meutuléh tabaca. Ban taeu teumpat nyoe gleh, nyan lagée meutuléh, "Jangan naikkan sendal." Bék neupeuék silop. Nyan ka meutuléh jua. Hana payah beuna tulésan. Baca keuadaan geukheun. Meusti contoh, nyang mangat muphom lom. Nyang beubék payah teumanyong teuh lôn peugah nyoe. Lagée ureuëng kan watée geuidong leumo, leumo idong sab ibeuet iku manyang. Nyan na tulésan bak punggong leumo Teungku. Meutuléh, "Awas, saya mau berak." Hana meutuléh lagée Teungku, hana meutuléh, beutatu'oh baca. Bék sampoe watée sab ibeuet iku plak nyan teungoh jaroe, nyan ék leumo bloh neuh. Lotion yang aku pakai setiap hari. Ini tuh ingredientsnya bener-bener bikin kulit jadi lebih putih, sehat, dan juga bercahaya. Dan kalau dari dekat, ini tuh kayak ada bling-blingnya gitu, makanya bikin kulit kelihatan lebih cerah. Terus ini tuh wangi banget. Yang belum pakai lotion ini, buruan deh beli sekarang, cek keranjang aku ya. Aci neueu nyoe baca alam. Itu nyang beupandai membaca demikian. Ha. Meusi neueu keudeh u langét. Watée geutunyok u langét, u langét neueu bék keudeh u yup. Ci neueu baca alam. Meusi watée neueu di langét itam cukôp brat, reudôk angén jijak, reudôk itam that. Nyan peue tanda? Nah, itulah baca alam. Nyan ka hana meutuléh langét, "Hari ini mau hujan." Tapi ngon wab reudôk itam nyan menandakan keuneuk itreun, seolah-olah tulisan di langét, "Sebentar lagi hujan, siap-siap." Nyang ija bak taloe ija ka jeuet peusapat, padé lam tika ka jeuet neukuet. Seolah-olah kan meunan bahasa jih. Ha, itulah baca alam. Maka hadirin yang berbahagia, ka Ci neueu lôn puwoe lom bak thon. Nyoe bèk meuwét-wét ceurita. Meunyoe meunan tapeugét khanduri Maulud, syukur geutanyoe keupada Allah, berterima kasih tanyoe keupada Allah. Ateueh nama syukur Teungku, ureueng cit mandum geukhanduri. Ya kan? Lagèe tanyoe leubeh bunoe. Bunoe tanyoe taperingati uroe Minggu, peringati tanyoe. Uroe Minggu memperingati tôb, tanyoe hana jak sikula uroe Minggu. Ahli nyan na uroe nyoe hari-hari besar, bukon nasional, hari nasional. Meusti uroe nyoe hari berhenti merokok sedunia. Nyan na trok bak nyan na. Piôh piep rukok. Ureueng Aceh tayue piôh piep rukok. Buleuen puasa geuyue piôh Tuhan, i luwa hai piep. Lawét he piep. Lawét he geuteumeung piep rukok, nyang ureueng meurukok. Tapi kon mandum. Ha, sabab lôn teuka kalon bak galon. Nyang bak galon ka hibi meurukok, ituléh minyeuk bahaya. Tapi dum, na nyang lôn kalon awak boh minyeuk nyan, watèe lheueh boh minyeuk, jak duek ipiep rukok. Lam WC nyan peunoh puténg rukok. Na nyang aneh lom Teungku, lam WC peureunah lôn teumeung lam WC bak galon, kulét boh manok gampông, sarok boh manok gampông. Berarti teungoh geuteu'èk geuteumeung poding. Meunyoe meurukok karab biasa. Na ureueng sira geutoh iek geupiep rukok, rukok bak babah iek geutoh. Ngak bèk ipo asap teumeutah keudeh u langèt geuh. Na nyang aneh lom teungoh geutoh iek geupeugah haba. Ladôm ipeugah haba ngon tanyoe han taseuôt itanyong. Bak lôn nyoe, bak keunong hu, nyan teungoh geutoh iek. Hon jang hu. Ikan nyan teungoh geutoh iek. Pakon han lheueh geutoh iek dan geupreh tanyoe watèe lheueh geutoh iek. Na nyang aneh lom geupeugah haba ngon HP, iek teungoh geutoh. Nyoe nyata lôn nunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geutoh iek teungoh geutoh. Masya Allah. Ureueng ka tuha. Tapi trok bak keunan tuwoe geuh nyan. Maka ci neueu bunoe, uroe nyoe taperingati hari AIDS sedunia, 17 Agustus taperingati, mandum taperingati. Pakon Maulud Nabi han jeuet peringati? Aci takalon pakon tatham Maulud. Ci neueu uroe nyoe bèk tapersoalan, bèk tapersoalkan nama ilèe Teungku, bèk nama. Tapuliek, taeu asoe dalam. Bèk beungèh keunan, bèk kareuna Maulud beungèh. Ladôm na ureueng beungèh that-that ipeugah Maulud, ukôb beungèh geuh. Sang meunyoe tabalek inan hana that beungèh geuh, meusti tapeugah acara budaya laju. Itanyong peue ata nyan, meunoe khauri Perancis keu Nabi Muhammad. Nah, mungken hana that beungèh geuh kadang. Hai na trok bak keunan ureueng, kareuna Maulud beungèh. Nyoe lôn peugah nyoe meunoe Teungku, peureunah daerah droeneuh, tapi bèk lôn peugah pat gampông. Watèe lôn ceurita keu Maulud, sampai peureunah diancam lôn. Maka harôh lôn peugah nyoe. Iancam lôn, sampai peureunah lôn tuka lam bui HP, payah lôn tuka nomor HP Teungku, iancam brat, brat iancam. Ha, tapi malam nyoe lôn peugah cit lom. Ha, ci deungö. Bèk takalon nan Maulud, ci taeu asoe Maulud nyoe peue ata. Peue ata ipeugèt lé ureueng watèe Maulud. Nyang peurtama, ureueng geupeugèt khauri Maulud, lheueh geucok geutagun simanok, geutagun udeueng wat, geutagun kot mangat-mangat, meunyoe si kaméng geutagun kaméng, geupasoe lam idang, geucok geuba ramé-ramé u meulasah atawa u meuseujid. Ka nyan? Ha. Nyan ata nyan simanok nyan kuah mangat-mangat, dumpue mangat-mangat nyan keu soe geujok? Keu soe geubi bu? Keu ureueng gasien, keu aneuk yatim. Nyan, sini. Bi bu aneuk yatim, bi bu ureueng gasien. Nyan, ci taeu lam agama. Na peurintah peue hana? Tiep uroe tabaca ayat nyan ureueng teungku imum, tiep uroe geubaca ayat nyan meunyoe bak seumayang. Peue kheun? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ka sabe ayat tabaca. "Ara'aital ladzi," kheun Tuhan. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Adakah engkau tahu na ka tusoe pendusta agama? Kheun Tuhan. Yukazzibu biddin, pendusta agama. Pendusta agama itu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ureueng-ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir, nyan pendusta agama. Ureueng nyang le péng han geutem pakoe aneuk yatim, han geutem pakoe ureueng gasien, itu pendusta agama. Lagèe contoh pemimpin-pemimpin, watèe ka le péng Teungku, aneuk yatim meureuet tabut meunyoe basa Aceh, ureueng gasien deuk-deuk troe, itu pendusta agama. Geutanyoe-tanyoe gampông watée kareuna harta, han tatem pakoe keu ureuëng gasien, han tatem peureumeun aneuk yatim, pendusta agama. Meunyoe meunan nyang geupeubuet lé ureuëng watée khauri mulod, geupeuteubiet bu, geubi bu aneuk yatim ngon fakir miskin, itu sebuah peurintah, nyoe peue salah mulod. Ka saboh, ci neueu lom. Di dalam maulud nyan, watée tapeugét khauri mulod, tahôi ureuëng tayue meudike, tayue meuseulaweuet. Beudôh mandum geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lé Allah? Na? Ci neueu beuh, nyang seulaweuet. Nabi Muhammad, nyoe neueu keuleubehan Nabi Muhammad. Bak saboh watée Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah, Teungku. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis, geubeuet silop-silop, silop-silop geuneuk lôb lam masjid Nabi Musa. Aléh tuwoe geuh, aléh memang hana muphom kadang. Meunyoe takheun geutanyoe kan hana mungken Nabi hana muphom kan. Tapeugah laju aléh tuwoe geuh. Watée geuneuk lôb lam masjid nyan silop-silop, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop. Musa, suet silop. Nyan leubeh mulia meuseujid ngon silop kah, suet silop." Nabi Musa geusuet silop. Geutegur lé Allah geuyue suet silop. Ka, di Nabi Musa. Di Nabi Muhammad, watée Isra Mi'raj, silop-silop u langét. Silop-silop u langét. Watée trok bak langét keutujoh, na aras. Aras nyan teumpat paleng mulia di langét. Nabi Muhammad geuteupeue nyan teumpat paleng mulia, meugeusuet silop. Nabi Muhammad geusuet, galom geuyue Tuhan geusuet. Tapi kareuna geusuet, Allah geubalek, geutegur Nabi, "Muhammad, bék suet silop." Nah, nyoe ka bék suet. Bék suet silop, silop-silop ju ata aras. Maka Nabi Muhammad silop-silop geuék ata aras. Kareuna geukheun lé Allah, "Leubeh mulia silop gata ngon aras, Muhammad. Dak meukon na gata, aras-aras nyan hana lôn peugét mulia silop gata, peue nyang na bak gata mulia, Muhammad. Bloh ngon silop." Ngon silop geuék u ateueh aras. Nyang keujeuet meunyoe itanyong lé ureuëng bak lôn, "Teungku, jeuet khauri mulod?" Meunyoe bak lôn payah tamoh, payah tamah, payah peugét khauri sigoe teuk, khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Ka dawa, ka keudawa keudeh. Ha, kan meumulod payah takhauri, silop-silop Nabi Muhammad payah taperingati. Nyoe dum mulia Nabi Muhammad. Allah geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han kupeugét, kheun Allah. Maka tapeurayeuk uroe lahé maulud Nabi pakon han jeuet. Maka meuseulaweuet, Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Watée meureumpok Nabi Muhammad ngon Allah, Nabi Muhammad geukheun meunoe, Teungku. Geubi saleuem keu Allah. At-tahiyyatul. Nyang ureuëng ka watée seumayang nyan le salah, nyan pak nyang beugét-gét geutanyoe. Kadang-kadang itu leubak lalée, ladôm muphom lalée, ladôm memang hana muphom. At-tahiyyatul kheun, at-tah. Ha, bék at-tah. Ha, atta. Bék attah. At-tahiyyatul. Jadi watée geukheun lé Nabi, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Makna jih segala penghormatan. At-tahiyyatul penghormatan makna jih. Mubarakatu segala keberkatan, barakah. Mubarakah yang meubeureukat. Thayyibat segala nyang gét-gét lillah, meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan saleuem Nabi keu Allah. Bak watée geubi saleuem meunan, Allah geujaweueb, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Nyan kheueh seulaweuet Allah keu Nabi. Allah geuucapkan rahmat sejahtera, "Assalamu alaika, sejahtera di atas engkau, wahai Nabi, wa rahmatullah, dan rahmatku kepadamu." Nyan, nyang keujeuet geukheun ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Man malaikat hana meuseulaweuet kah? Ci deungoe, kon galak habéh. Rupanya watée geukheun lé Allah, "Assalamu alaika," Nabi Muhammad geuseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Watée geukheun lé Nabi Muhammad meunan, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi cit Muhammad, gata utosan lôn. Ya, ni. Allah geuék saksi keu Nabi Muhammad. Lheueh geupeugét Nabi Muhammad, geuék saksi lom lé Allah keudroe. Ban geudeungoe lé malaikat, geubeudôh ubena malaikat mandum nuku, geubeudôh geudong malaikat nyang geuboh nan malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Beudôh malaikat mandum meugeuseulaweuet teuh, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neuplè rahmat seujahteura keupada Nabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, keupada keuluwarga Muhammad, sampoe trok bak innaka Hamidum Majid. Nyan, maka Allah ék saksi, Nabi ék saksi. Allah neubi saleuem keu Nabi, Nabi neubi saleuem keu Allah. Malaikat geumeuseulaweuet, geupeusapat mandum, geubungkôh, geupeugét lah keu rukon seumayang nyang taseumayang lé geutanyoe siuroe simalam 17 wa. Nyan nyoe teungoh keuh. Peubuet 17 watée, meulimong watée karah na lé ureuëng peubuet. 17 rakaat limong wa. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan Teungku geuyue meuseulaweuet, nyang keujeuet tahôi ureuëng tayue meuseulaweuet. I meudike meuseulaweuet. Geuseuôt lé sidroe ureuëng meunoe ladôm nyoe alasan lom ka beungéh geukeudike teuma. Geukheun pané paih awak meudalaé Teungku awak meudike nyan ka imeuh lagu-lagu Teungku macam-macam irama keunan. Hai. Meunyoe bak seulaweuet jeuet boh irama barang kapeue. Bak meuseulaweuet jeuet, keucuali seulaweuet nyan ka ilôb lam seumayang. Nyan geupeunan seumayang nyan nyang barô han jeuet lé. Seulaweuet jeuet. Keucuali lam ayat-ayat Al-Quran, keucuali ayat Quran, nyang Quran ka irama droe. Nyang irama nyang ka jih qiraah tujoh, tujoh macam cara baca kan. Nyan lagée irama droe. Nyan. Meunyoe seulaweuet jeuet boh, meusti seulaweuet droeneuh ureuëng inong, i rumoh neumeuseulaweuet meunyoe neukheun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beuo Teungku ata-ata sot tapeugah keu irama. Sira tayôn aneuk miet tarék takheun lagu. Salli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Peugah irama nyan. Oh, ha ék keu ulôn irama nyan, Teungku, irama peue cit? Ilôn irama kamoe tuha, Teungku, irama jameun lagu indung-indung kepala indung meusi. Hujan di udi di sini mendung, pakai irama nyan jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Nyan jeuet silakan. Oh, ilôn Teungku ha ék keu irama nyan, Teungku, ilôn beulagak bacut irama. Peue irama? Irama India. Silakan. Mangkiban takheun Teungku, hom ni droeneuh. Sebab ilôn hanjeuet keu lagu India. Jameun geuthat hék, ka lôn meurunoe geuthat treb lôn jak dakwah nyang keu lagu India nyang jeuet lôn. Ka lheueh lôn meurunoe-meurunoe saboh tok jeuet lagu nyang pih lagu jameun that-that. Masa-masa remaja Shah Rukh Khan jameun watée jak sikula SD jih. Lagu jih kan, nyan pih keu lagu Shah Rukh Khan, lagu Mithun jameun, Mithun Chakraborty lé nan ni. Na tom deungoe. Sawan ka mahina, Saban ka rishar. Diara rejo mere dil me de seban mana shibor. Nan teupeue arti nyan? Nyang ka payah taboh makna lom. Peue hanjeuet teuh? Sawan ka mahina. Nyoe bahasa Indonesia meunoe takheun. Kawen sama Cina. Saban ka rishor. Mandi pagi pakai Rinso. Diara rejo mere dil me de seban mana shibor. Lahirlah anak Cina diberi nama Sidor. Lagu arti ban lagu India. Hana patéh neujak keudroe ni undian teuh nyan. Bukan. Nyang peureulée peugah meusti irama nyan tapakai keu seulaweuet. Jeuet, jeuet. Mangkiban cara takheun, meunoe takheun. Sawan ka mahina, asai ka saban ka jeuet. Sallu kamallu hu ala nabi Muhammadin khairil basyari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Jeuet. Maka bak dalaé ka iboh irama macam-macam kan? Meusti irama jameun meudalaé ka meunoe ku irama mantong jameun dan. Alhamdu watée kasidah Burdah. Alhamdulillahi mun. Geutat lam, geutat layoh irama. Alhamdu, sebab kasidah Burdah nyan watée ka jula jih ka habéh mandum keu kasidah Burdah. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. ثم الصلاة على مختار في القدم. ثم الصلاة على مختار في القدم، قدم، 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 قدم. Irama jameun. Kan bak qidam. Murureueng lam sagoe bintéh rubah. Mai inoe pane pakai lé irama nyan. Irama lawét nyoe ka canggih-canggih nyan, nyang muda nyoe that le ka irama. Nyang model baru, irama baru. Na lagu uroe jih, lagu jameun, kan na lagu bahasa Inggris, lagu Dance for Sermon. Ya kan? Na teuingat lagu, eh? La Dance for Sermon, meunyoe bahasa Inggris, ureueng dum karot lam mon. Peugah keu irama dalai. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Ya, irama. Ah, hana masalah, peugah laju. Tapi nyang hanjeuet lam seumayang, nyan hanjeuet jih. Lagèe ureueng irama Quran, hanjeuet balek-balek jih. Nyan ka itamong lam ibadat. Quran, baca Quran ibadat. Iya, Al-Quran irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, nyoe ka ibeudôh bulèe nyoe kan? Hana ibeudôh bulèe. Kadang meubulèe tan pun ibeudôh. Oke? Ha, nyan irama droe jih. Mesti. In kuntum mu'minin. Oke, irama nyan balek-balek jih. Bèk jak peutamong irama laén lam Quran, bèk teuka jak baca meusti tabbat yada pakai irama laén. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna, ma aghna. Ya, anjir. Fatihah lam seumayang, irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Paléng keumeunai irama. Hanjeuet baca laén, hanjeuet peutamong laén. Kadang meunoe na teungku imum kan, Syekh Saman jameun. Syekh Saman peuduek geuh nyan keu imum. Teuingat geutanyoe tiga watèe geuseumayang, teuingat nyoe payah taba irama Saman, tiga ngon até teukeunang irama jameun. Baca Fatihah ngon irama Saman, alhamdulillah, dulillah, dulillah. Hiram, hiram, hiram bil alamin. Kiban keuneuk sahut amin lé ureueng. Lagèe sahut amin lé likot, a, a, a. Mugreb geu a, a, isya gohlom lheueh. Meunyoe meunan silakan. Nyang keujeuet na ureueng peugah hanjeuet meuseulaweuet ngon irama macam-macam. Malah na hadis Nabi, "Sallu alayya walau kana ariyan." "Sallu alayya," meuseulaweuet lé gata keu lôn, "walau kana ariyan," walau dalam keadaan ria. Ria na geutueng ibadat. Rupanya ibadat laén ku meunyoe ria geutueng, tapi meuseulaweuet jeuet, nyang keujeuet jeuet boh irama macam-macam bak seulaweuet. Maka macam ureueng seulaweuet, "Salatullah, salamullah." Irama nyan, ladôm na irama laén lom. Ya kan? Macam cara ureueng seulaweuet, silakan. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak sot bunoe dalam maulid. Yang pertama geubri bu aneuk yatim, geubri bu ureueng fakir, dan geumeuseulaweuet perintah Nabi, perintah Allah. Meunyoe meunan peue ata salah maulud ateueh nama syukur. Meunyoe ateueh nama syukur, silakan. Aci neu, meunyoe salah ngon khanduri. Geutanyoe ateueh nama bersyukur, sabe tameukhanduri. Sidroe ureueng lheueh geupeugöt rumoh barô, watèe geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Nah, keupeue geupeugöt khanduri? Bersyukur kepada Allah karena kana rumoh baru. Meunyoe na rumoh barô takhanduri, peue lom na dara barô. Peue lom na linto Nyan keuh jeuet teuwoe linto barô khauri, teuwoe dara barô khanduri. Ureuëng geujak u blang, watée musém geuneuk treun u blang, geupeugét khauri blang, meusti geupeugah lé ureuëng bid'ah khauri maulud Nabi, meubid'ah teuk khauri blang. Daerah nyoe mantong peugét khauri blang. Mantong. Malah Teungku na nyang hayeue lom. Di daerah Matang Kuli na lôn tuan jak sigoe malam, paih malam dakwah. Malam nyan kan, lheueh lôn pajoh khauri, lôn deungoe ureuëng beuet di meulasah, sampoe lheueh seumayang Isya mantong geubeuet, beuet, beuet, beuet. Lôn tanyong peue ata beuet lagée ureuëng beuet buleuen puasa. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Mok singoh khauri blang ku." Jadi nyan beuet nyan sampoe pajan? Sampoe suboh ku. Suboh piôh, nyan teuh khauri blang malam beuet di meulasah. Aku cukup mantap, eh. Maka geupeugét khauri blang, ureuëng jak u laôt, geupeugét khauri laôt. Peue salah, eh? Ijih meunoe Teungku, ci deungoe nyoe, nyoe bék ôk sagai, bék ôk seulét sagai, cara sagai. Khanduri blang hana salah. Nyang salah khanduri keu blang. Khanduri laôt hana salah, nyang salah khanduri keu laôt. Na muphom? Ah, ci neueu lôn peugah. Khanduri laôt, makna khanduri laôt, tapeugét khanduri bak binéh laôt. Taduek binéh laôt ramé-ramé, lheueh geusie keubeue, lheueh nyan samadiah, meudoa, pakon geupeugét khauri laôt, bersyukur ureuëng-ureuëng jak u laôt, kareuna le that nikmat Tuhan geucok lam laôt. Tiep uroe geukawén kot, tiep saát meuthon-thon ka, maka sithon sigoe geupeugét khauri, geuucap syukur keupada Allah nyang ka geubri raseuki rot la, nyan hana salah. Maka abu-abu geujak. Ah, nyang salah khanduri keu laôt. Kiban khauri keu laôt, beudôh cok keubeue peuék lam bot saboh lam jalo tulak u laôt. Keubeue tayue jak u laôt mi darat karah hana pat meurot. Na Teungku. Model-model lagée di Bali keunan. Icok keubeue-keubeue dudoe, cok pasoe lam take bahasa jih, peuduek lam jalo tulak u laôt. Jok keu hantu laôt, nyan nyang salah. Khanduri blang hana salah. Pakon? Kareuna lheueh tapajoh khanduri bak teungoh blang, taduek bak balée, meunyoe na bak balée, atawa na bak kayée, taduek diyueb bak kayée ngon areului tameudoa. Nyan geumeudoa, nyan khanduri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Nyan lagée model di Bali, cok beulukat kuneng, cok manok panggang saboh peucrup ateueh beulukat kuneng, cok boh limo, cok boh apel, suson lam talam, peuduek yueb bak kayée deh bak teungoh blang. Nyan ikheun lé awak Jawa sajen. Nan teupeue sajen? Sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen. Sa ureuëng nyan ngon jin keuneuk peugah. Jibék ôk bahasa angku. Lagée ureuëng kheun takengon. Sebenarnya bahasa droe tekongan. Maka teuteujak muwét-wét. Ya kan? Jibék ôk sagai. Lagée tanyoe bloe silop, silop. Nyan meunyoe tabloe keudroe, tasok keudroe, geukheun silop. Meunyoe isok lé gob, geukheun silap. Peue sot silop lôn? Silap usot. Sabon, watée tabloe sibak sabon, ban tabloe dua bak, saban kheun. Ranup, watée na geukheun ranup, watée hana lé geukheun ranap. Ha, kami oh sagai bahasa Aceh. Watée tameukawen tajok keureutah siôn bak rumoh gob, tayue jak, peue kheun? Undangan meutuléh. Sebenarnya kon undangan, undang ngon. Ngon nyang taundang. Meunyoe kon ngon, peue pasai taundang, meututoe that. Kan bék bahasa. Nyan keuh bék salah-salah. Meunyoe meunan khauri blang meunan. Adapun khauri blang tanyoe beudôh jak Teungku Imum trok keunan lheueh pajoh si manok duek bak teungoh blang meudoa Teungku Imum. Watée geubaca doa tanyoe likot takheun amin, walaupun hana tateupeue peue nyang kheun ho meuri Teungku Imum meunan. Ban geubaca doa Teungku Imum meunoe kheun doa, doa mudah rezeki. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Wa in kana ba'idan fa qarribhu. Wa in kana qalilan fa katsirhu. Wa in kana haraman fa tahhirhu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Peue makna? Allahumma in kana rizquna, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na rezeki lam bumoe, neupeuteubiet ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bék tatamong tanyoe lam bumoe, kon habéh, kon teumé rezeki, habéh rezeki. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jiôh neupeutoe ya Allah. Beurazeki jak bak kamoe, bék kamoe jak bak razeki. Man ék mungken razeki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah, peue pasai nyan? Watée keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, atai luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum ipat i luwa, ideh dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe jak. Soe pajoh? Ureuëng seulamat, nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureuëng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, raseuki ata jiôh ijak keunoe, ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk itigom lé meuruwa dua goe hai teumeung. Iteumeung cen igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watée peuseulamat, paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Ceurapée dua goe lét han teumeung. Lôn hana payah lét-lét, ukeue lôn ijak. Pakon raseuki ka geuatô lé Allah, han tajak geutanyoe bak raseuki, ijak raseuki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, hayeue peugah lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampoe pré beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2. Keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya ukeue." Pungo. Pungo ureuëng teupike meunan. Sabab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. I gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remote. Teubiet iteugon srét teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Nyoe meunsang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peubuet, meukat sabu-sabu. Moto siuroe lhée goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam ngon iwoe ka ngon CRV, si ai tu ka. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat, mantong ék moto sewa geuh. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumike keu kaya, meunyoe nyan cara taseumike, pungo lagée lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang bebe raya rumoh lhée-lhée tingkat, pawang buet geujak u laôt ka geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh meunoe teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan seumike brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula, jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn ci neueu lôn peugah, neueu lôn, nyoe bukti fakta lôn peugah, untuk meunyoe kan lôn peugah droeneuh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watée tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah geuh. Lagée lôn Abdul Wahid Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah geuh. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Karena ka lheueh jak haji. Meusigoe ngon lôn jak haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai meutuji meusapat meunoe, kon meusapat saboh kama. Watée nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi. Beudôh Muzakir Manaf watée nyan Muallim geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan. Lheueh meurumpok ngon Abu, beudôh ureuëng nyan itamong lam kama ipeugah lôn. Teungku, teungku, beudôh ipak Muallim ka trok. Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Meutuji jak saweue Abu Paya Pasi ka jak saweue kée, pakai pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Karena jak haji, meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf. Lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyan kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulée pih beuneuhôi nyan. Ah, hebat kan? Sabab meunoe, lôn tuan meunoe prinsip nyoe. Nabi Muhammad kan ureuëng pertama jak haji, tapi hantom pernah ihôi lé ureuëng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ikheun Haji Nabi Muhammad? Ya kan? Hana. Mai tanyoe ék tingkat hana ikheun haji mantong beungéh tu ka hayeue dia Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, meusti na geukheun lé ureuëng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah haji. Ya kan? Ha, ci deungoe. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai meutuji hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ya kan? Ah, gobnyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neueu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah rat deh na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye, bèk salah ho. Bèk enteuk sang-sang nyang kampanye geuyue piléh nyan, kon, kon. Ya, nyoe bèk salah sangka, nyoe lôn keumeung peugah ureueng nyang geupeuneue watèe geupeugah lé Allah Taala, kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie Sarjani. Dan Sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, kan? Ka hana S nyoe, hana S jih, jeuet keu bupati Pidie. Alèh nyan Pidie Jaya nyang keunong geumpa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureueng GAM cit, ureueng Lauteun baroekon, Sarjani ureueng Lauteun cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alèh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasballah. Hasballah bin Muhammad Tayeb. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasballah Muhammad Tayeb teuka. Ka meutamah haji jak haji karena jiteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasballah bin Muhammad Tayeb atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureueng teubiet Lauteun, jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati hana musti sikula manyang. Jak Lauteun teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh saboh Tuhan, kan? Nyang awak jak Lauteun baroekon, teubiet Lauteun duek lam kantô. Nyang duek lam kantô baroekon, alah ka Lauteun lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngat jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neueu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureueng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Ah, Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureueng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Ah, geuh nyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka abéh masa kan. Jadi geuh nyan kan ureueng sikula gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, keu jak sikula deh. Alèh nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alèh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugöt lucu, beulucu, beuék peukhém ureueng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Aji Uma. Ya kan? Aji Uma modal icangeng janda saboh, ijak andok tuha bak takue, parang saboh geulélek Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugöt su. Rafli. Rafli baroekon dalam syurga namun Hayati mon Megawati na di Jakarta. Ka keudeh bak mon Megawati. Meunyoe meunan ci peugah sigoe alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na sikhan moto teuk ipan peutreun. Meunyoe meunan, yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, kita peubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian nama iték meulangue ju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureueng sab ditutup buku oleh Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, kaseb nyan hana soe nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureueng, han tatem treun bak aki iman uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto, rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Alèh nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureuëng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyan bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyan ci neuduek neuteumike peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé. Lôn peugisa ceurita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe nyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, alèh nyan wa in kana ba'idan fa qarribhu. Nyang jauh neupeutoe, nyan keuh maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah. "Wa in kana harraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geukheun, "Wa in kana harraman," nyoe hareuem ya Allah, "fatahhirhu, fatahhirhu." Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana haleue bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun, ka ya? Nan deungoe lé mantap. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaruh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe. Karena padé geurôb bak keudeh ateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb. Sap, sap. Bak tapinah nyan crup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh teunibai. Wa in kana harraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana harraman. Bék sampai wa in kana harraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana harraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watée tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusi nyan alasan lôn bi keu alasan Maulud, na ilôb lam ulée. Meunyoe han ilôb kupeugah lom leubeh. Ha, meusi na ureuëng peugah han jeuet cit khauri Maulud, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Bék lapor lé eunteuk tadawa. Droeneuh peue alasan han jeuet khauri Maulud? Alèh nyan peue tujuan Maulud? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureuëng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagée Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagée geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi haloh that-that. Haloh that-that ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureuëng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi, geutat lé bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alèh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watée terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut, nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, nah meunoe kejadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, termasuk geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat neuh, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét. Sehingga Nabi neuatoe ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatoe mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun." Na deungoe? Na, siap, siap, siap. Troklah pasukan. Watée trok musoh, mulailah berkecamuk peperangan. Timbak, bam, bum, bam, bum. Watée jipanah lé peumanah, truap, trup, keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that, watée geukalon ka teutiek-tiek, harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe teungku ka beudé ka teutiek-tiek, jak cok beudé. Cuma meunyoe na dompet, ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan, cok nyan, eu jiem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh, eu lagée nyan, hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, meubalek keupong, hingga kafir meungepung orang Islam. Meujipeutimbak nyan keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu terbukti teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan. Dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian ku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Siat sagai, Allah, hidup, hidup, hidup. Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng sagai pan, meunan hana péng teungku. Oh. Brat lom teumeunak, tadheuet pusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, barosa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk keudeh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang, kafé pikeran. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bahasa geutanyoe. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibeudôh keumandan kafé jak bak Nabi, ci nyoe akhlak Nabi. Ha. Ikheun lé keumandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe basa geutanyoe geuseuôt Nabi, "Empat lôn. Lôn keumandan kafir, Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn keumandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Hai tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, "Meunyoe hai tamuprang, tapiôh." Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU meunyoe bahasa geutanyoe barosa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Nyoe ka iteumiet bak lom, hana meusoe U. Watée yue piôh MOU. Nyoe lé soe U, oh. Watée tatanyong hana meusoe U. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilong pih hana ku U, mandum hana U." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatuka tawanan Muhammad." Kiban tuka? Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit. Oh, jeuet kheun Nabi. Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban? Gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet. Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé komandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." Kafé bem pikiran ni. Kok jeuet? Ingat kafé bangai keu Muhammad. Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet. Tapi geukheun lé Nabi, peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata. Jeuet, jeuet itu komandan kafé nyan. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh teuk ureuëng Islam 10 droe, saat watée peuleueh lé kafé, Teungku, dak basateueng buka peunjara, ureuëng Islam brrrr, geuplueng keudeh lom u uma, jak lapor bak ureuëng Islam laén, geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok, lam punggong dijulok. Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idang ibaréh Teungku, ihôi bos droe, keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuet keunoe bagah-bagah laju." "Bék ilée, Bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, Bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inan kadang." "Bos, neudeungoe ilée. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, Bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, Bos. Kamoe sajan Muhammad, Bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, cukup gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, Bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, Bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, Bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen, meunan lah bahasa tanyoe. Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat, malam jijaga kamoe, Bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, Bos. Gét that akai awak Islam, Bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, Bos. Inoe kamoe malam, Bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, Bos." Keunong kopi Nescafe lom, Bos, sagoe nyoe mangat that inoe, Bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, Bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak ka? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar aju yoh galak itu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureuëng-ureuëng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureuëng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureuëng maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureuëng Islam. Ureuëng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meumeuseujid ineuk teuk jigeulawa, jitimbak, macam ipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel. Watée tutong jibeudôh apui bansaboh nyan tutong. Hana ituha plueng. Ureuëng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Masjid itot di Papua, bansaboh nyan itot dan masjid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureuëng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga, teungku, tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Tingat keumandan, mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah. Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé. Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe tan." Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh Teungku. Nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe Teungku keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon beureukan sibak rukok dua, tapi uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureuëng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh? Ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tamulhô? Gara-gara partai nyan, padahai mutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geudeng lé malaikat, kah peue partai? Ulôn tuan Golkar, silakan tamong syeuruga. Masalah sôk bajée, peue keuh i donya? Ureuëng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, pakri uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangeudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Iroh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue geuh. Bajée. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, soe keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, plôk ju geutôk bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan itôk. Bajée jeuet beurangkapeue. Nyoe meunan até. Bék tajak paké masalah bajée nyan sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap seumprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto tang paké. Neu-eu sagai bék gamba paleng aret meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinso sôk. Hana masalah jih sôk laju bajée nyan. Meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palée, lé nyang gunci Inggréh, geusôk aju nyang watée bak bengkel, watée u meuseujid sôk bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin kunyoe ka ipreh kée tang bak kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan ipeugah. Na pernah ikirim SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lawét nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukang deh." Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe itanyong lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn pernah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussaadah, na pernah tinggai bak Darul Huda, na pernah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang iteumeung beuet bajuri bak lôn di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu keuchik dum. Ka jeuet keu keuchik, awaknyan ka jeuet keu keuchik, lôn meudagai thot. Ureuëng-ureuëng inong, aneuëk-aneuëk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk dum, na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampoe keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mic, watée nyan keunong mic jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika ibapo. Bubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah, na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampoe geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampoe plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nya, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah pernah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn ipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di Idi. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Iya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn, Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng meukat, "Teungku, hana peue, Teungku, tasambong lé, hana peue, Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudah lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju neubeudé, trum, trum, ipo neubeudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudah lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Yue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku si peugah." Artinya, kée kira GAM si lewat nyan. Nyan. Lôn ikira GAM lé teuntra, Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Han. Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam Teungku, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idong meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng keudeh u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Marnah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra, lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak trok ikheun panitia Teungku bék neuék lé wateuh teungoh ikop wateuh, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan ka lheueh. Dubna lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kop ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang Teungku Imum deh. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugöt, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutap lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh ikeureuja. Teuma meunyoe dubnan lôn peubuet u Aceh, lôn hana kira bansa Aceh. Kadang barô ikira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok, puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti nyan ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan tapuwoe bak thot, keu cerita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geucerita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh Teungku bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh Teungku masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue nyan. Jahiliyah Teungku seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan iceumeucue. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit Teungku ata lagée tapeugah tanyoe, meuceumeucue na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue hana. Trok bak silop imeulasah geudoh. Peue hana. Meunyoe geudoh silop na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah geudoh bak tanyoe. Ya kan? Kan eu kena mandum. Seumah patong bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong. Tapi meunyoe patong dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen neu lam toko ija nyoe patong teudong-dong bibiré. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neueu teuk uroe nyoe ubé-bé raya peudong patong. Peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam trok siluweue li ka teudong, nyang ureueng inong ka pakai jilbab. Peue di ureueng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah geuh? Ubé-bé raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureueng, adak hana tapeuleumah bak ureueng teutap iseutôt. Hana patéh, teungoh contoh. Iluwa kolor na tom peureunah ipeusok bak patong? Na? Ah, tapi ubé na ureueng nyang trok malam nyoe nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluwa kolor malam nyoe? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna lillah hapa geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk kolor, lhée droe hana meusti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipusok bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureueng. Ureueng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kurang gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawoe. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureueng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureueng bloe sabu-sabu ngon keudè likot moh jak. Bila peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok, peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Sigoe kuhirup lam umpung manok teungoh goh. Igop lah hotel hebat kan, lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureueng. Keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah iseumah patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue, tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang teumimbak ngon timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak i jih 1 M lakée. 1 M i nang i sandra ureueng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, teungku nyang keujeuet maté jih. Adak meu M dua lakée, berarti M dua main-main, berarti main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Bernun pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureueng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok uroe, sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada, bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureueng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukup lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukup lagak-lagak, Teungku, cukup tari awak Arab. Sebab ilong ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model top muka ngon ija meunoe, keunan itop nyang pakai lagée cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, Teungku, teutap meujungkat, kok brat meujungkat. Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukup mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé limong blaih mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureueng Aceh, ya kan? Tanyoe ureueng Aceh watée taeu badan rak likot, uma lagak, hawa taneuh eu rak keu ban taeu rak keu, la ilaha illallah, boh idong lagée bali pok lé Honda. Ladôm model phép inoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong tanyoe. Inoe phép kudeh raya, teuta-eu lam ruhueng idong nyan batée-batée giok na dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh sineuk nyang mandum kot-kot jai ureueng inong malam nyoe sineuk pareksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talo ngon awak Arab. Awak Arab pun lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôb muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyang deuh mata Teungku nyoe kan, bak binéh mata nyoe sab, ipakèk ceulak itam geudeh Teungku, ceulak itam nyoe. Alèh nyan lé ipakèk ceulak itam, bak brôk mata nyoe, kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakèk teuk shadow nyoe Teungku nyang model agak biru bacut. Cuba neubayangkan, biru keunong ngon kunéng, keunong itam alis, cukup lagak mata. Cukup lagak awak Arab. Nyan bèk neupeubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe u rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab Teungku meugincu hana iboh, tapi cukup lagak. Sang beudak hana iboh awak nyan, tapi cukup lagak kulét. Itanyoe lé geuboh beudak gèt putéh muka teuh tak jaroe itam, peue bahi ureueng. Ladôm na ureueng teuka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai bang geusok jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam mandum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awak nyan cukup lagak. Maka watèe ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suam, ieu ni inong lagak that. Meusti na limong i Teungku. Icukèh ngon. Oi, ya, dia. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureueng mai peurekosa yah, Teungku, pané na. Jahiliyah hana trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Puam, teutiek yah deh. Ha, ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keuh di yah geu mantong. Nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom? Hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan ku. Hana bak kayèe. Kon lagèe tanyoe, Aceh nyoe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok ni nong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupabéh malam nyoe. Dudoe tingat ho kuba. Bah lam bak pisang nyan. Syup tamong lam bak pisang. Na ureueng nyang teungoh ko pisang. Ie teubiet. Sa. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, trok binéh laôt ramé that ureueng. Wék-wék ngon honda siat. Inoe ho neujak bang, santai dik, jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom nyan, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sebab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai tamong awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bak kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat meusom. Di Arab hana teumpat meusom. Hana itu ho jak. Bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé peurekosa, naudzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang bak tanyoe. Ci neueu nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto peurekosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto peurekosa ureueng. Ya, ya. Lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto peurekosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka. Tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, yaitu meueng moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara? Gempa hana. Moto meugok-gok ureueng di dalam. Biasa meunyoe gempa teutap geugrok uyueb. Nyoe hana teunang ureueng di dalam. Watèe lôn peugah meunoe sang-sang kon dajeue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh cerita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureueng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut cerita, sekitar 1 tahun yang silam. Sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, han sampai hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke su'um ideh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah i meukat-meukat i u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto nyan. Putôh nyang aneh rak ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teubapo keudeh, ureuëng di dalam teusut u luwa, lhée droe, dua droe ureuëng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teubapo keudeh sidroe aneuëk inong, aneuëk gadis, sidroe teuk ureuëng agam nyang ka na peurumoh teusut u luwa keudeh hana iliweue hana bajée, aneuëk dara nyan sidroe teuk nyang na bajée. Hasil olah TKP. Kan sang bèk ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe keujadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông teuk jeuet keu aét sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Adan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit lôn takot meuhaba-haba singoh. Nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa teujadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureuëng agam nyoe, ureuëng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh geuh nyan teungoh mumé. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalée bak kalon bak kaca pion ata filem pre geuh nyan. Bak lalée kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob. Meuninggai balée. Cukup aneh sinong nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, ureuëng Aceh, man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinong nyoe, dua droe ureuëng agam, sidroe tukang nonton, jimeuzina ngon sidroe ureuëng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah min. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Nyan, maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureuëng nyang lagée nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulée peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureuëng, hana ureuëng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureuëng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah, ureuëng inong Arab cukup lagak-lagak keu lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureuëng hantom pernah teumeucukée keu Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumeucukée lé aneuëk agam meusigoe teungku pulom ini bak piasan malam. Hana iteumeueng mat. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe Abdullah, geujaga droe Aminah, geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe. Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nya, lôn ban lôn barokan bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyang kali lôn tuan rasa. Nyang pertama musim seuuem di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan dub seuuem, seuuem that-that. Meukrib-krib seuuem. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagée lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keujeuet dua boh, musim seuuem, seuuem that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukup leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib seuuem, leupie nyoe meukrib-krib lé. Maka watée musém leupie jahiliyah teungku icok ie minuman, imanoe, ngak seuuem tuboh. Ijép, imanoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peuseuuem tuboh. Nyang keujeuet ci neu-eu awak bulek, neuwoe u rumoh neunonton TV, enteuk neu-eu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijép ie awak nyan. Watée ijép ie meunoe, nyan ie mabök nyan, ie minuman nyan, iboh lam glah, teungku glah hana rayeuk, lagée glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat, nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan. Ha, kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureuëng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua nyoe. Aci neu-eu teuk awak nyan jieb ie, sab, sret, iling geulang glah, nyan hana meuseupeurempat beda, BO ie. Watée neuk jieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua neuk sagai teumpom jak ju. Kan hana lé jieb kan? Untuk peuseuuem tuboh. Nyang awak nyan. Beda ngon ureuëng Aceh jieb. Geutanyoe ureuëng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jerigen teuka jieb. Jangankan ureuëng, taplek lam tangki Honda, Honda buhuai. Geutanyoe grok, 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 grok. Nyan ka puas that. Seunang that até. Awak nyan hana BO sangat untuk peuhangat. Maka icok imanoe ngon wung. Nyang keujeuet ci neu-eu awak Amerika. Meusti teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, titik, icok minuman lam kaca sep. Iplè teumuka keunan. Ya, nah, sebab jih ureuëng keunong beudé, teududoe sijuek aju teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplè teuk minuman ju, iplè ju ateueh. Ya, ngak seuuem tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, Awaknyan jijieb, imanoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bèk an keuneuk manoe meugeujép that. Bèk an geujép, meugeucukèh. Ya, cukôp hayeue. Tinggai lam kawan ureueng sulet, jahiliyah cukôp brat sulet. Tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana pernah sulet Abdullah. Mabôk lam kawan ureueng mabôk, han mabôk. Ya, gitu. Maka kan na ureueng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureueng lawét nyoe, Teungku, umat, Teungku, peungaroh lingkungan brat that-that, Teungku. Nyan ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han ék peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukôp mangat udép tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithèe ka trok u Malaysia ban saboh, nyan ithèe Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe, Teungku, tabloe tanoh i Samalanga bèk u dayah, i sampéng-sampéng dayah taduek ju inan, bandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awak nyan mantong malém tanyoe. Sang meunyoe dum nan ureueng beuet i Samalanga lé tuan rasa kon ureueng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupue leumo Samalanga itanyong lé gob, "Nyan pane leumo?" "Leumo Samalanga." Jeuet imeu, geutu'oh lé ureueng, "Peue leumo Samalanga, peue meuimeu, meuyadan i meulasah jeuet." Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureueng malém, malém tanyoe, taduek ngon ureueng gèt, ka gèt tanyoe. Tapi nyang beutôi ureueng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cun contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang, Teungku, hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék peungaroh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Ubak bak rumoh sakét Zainal Abidin droeneuh. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen, Teungku. Lheueh masen, leukiet masen. Kon tingkat masen sira, Teungku. Meunyoe meukeumad bak beunci tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu, bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nyo. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan duek masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkôt surée tiep uroe meulayi manyak ijép ié laôt sampoe tuha ijép ié laôt. Watèe lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka klik. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen teuh eungkôt surée, ban tapajoh masen that-that, tatanyong bak eungkôt surée, "Pakon masen that lé?" Itu eungkôt surée, peungaroh lingkungan, bang. Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ié masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoe lah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi, Teungku, hana istilah peungaroh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that peungaroh lingkungan." Eh, leumo neuh. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumike lé nyan. Nyoe ureueng laén sang ipatéh laju kèh na kuteumé pike, na kuteumé patéh nyan mantong le la akai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that, Teungku, geujaga droe. Maka rupanya Allah geukirémlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah, ya. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureueng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe, Teungku. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureueng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagèe udép tanyoe, Teungku. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neueu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen. Walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neueu peugawée ngon peugawée meukawen. Nyan meunurot nyan, meunurot pancingan meunan na tanyoe. Meunyoe lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Atau lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen. Dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusen gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meurumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, mana pun neutre, kan bah teteh, mana pun teteh, lôn kalau kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku kalau kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, nunggu, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Baroesa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakée awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watée. Sampai watée telepon lé ureuëng, hana meusimalam Teungku, na tanggai 32 nyang na lôn. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah, alheuh nyan di Depok na lôn dakwah, alheuh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor, alheuh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor, di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe baroesa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, nyang ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, baroesa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sebab di Jawa meunoe Teungku hék tadakwah. Watée tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem, nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watée macet. Jadi meunyoe sakét iék teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iék jeuet tapiôh meulasa, na galon, atau na rumoh ureuëng lagée nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iék sakét that numpang siat namon," geutunyok lé ureuëng. Tapi meunyoe Jawa Teungku geudong mewah, mungken taplueng lam geudong gob numpang kencing sebentar. Hana teumpat piôh. Nyang keunan risiko di Jawa, alheuh nyan BO ujeuen, banjir. Cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn, hana tuho treun ié, nyang keujeuet Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe, teuh hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karang hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, ya. Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi geuh nyang lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Igat nyan ka geupeugah balée, lôn tuan lheueh payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, biasalah. Bukan deungon ilée. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureuëng meukat méuh paleng ubeuet ngon ureuëng meukat honda nyang sadup-sadup itamong péng. Ureuëng meukat ija geumeukawen ngon ureuëng meukat ija atau ureuëng meukat honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureuëng meukat méuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureuëng phon. Eh? Han nyambong. Meusti lakoe tukang ba ureuëng phon nyan meukawen ngon ureuëng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusti ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe na teuka kujak lôn keu ka teubayang nyang laén. Ka lôn peuleumah contoh, paét tadong pi bak-bak thot. Man peudiom bék, tapi nah meunoe ngak tam tadeuem-tadeuem kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh inan bak DP. Peue ikheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, geukeubah bak Facebook itu, han. Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureueng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak Peubuet bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé, keudeh bèk neujaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watèe-watèe salat dia berada di rumah Allah, itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh? Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meunasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh rumoh tinggai, lakoe lôn azan. Masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintèe kèe lakoe. Tinggai geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Tak meukuteupeu lagèe nyan lagak ibang uma. Nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureueng peue radio meulasah ipeudeh. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak bèk neueu sulong, ka tiep malam bak idong sulong. Nyan ka hana pre malam duek nan tu, meunyoe kupre meupadum malam, ho, lagak lom. Hai pajan cit aneuk embong droe tiga geuh. Ikamoe teungku nyang keu keuseumpatan hai. Hai meunyoe bak agama bah beumbong ni keudeh, cit gak. Sebab meunoe peugah Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabbirin sadaqatun." Teukabo di ateueh teukabo seudeukah. Hai kamoe hai meuseudeukah laén, meuseudeukah nyan dah. Beulagèe nyan. Nyoe kan. Aneuk muda, oh, pulan tetro meulasah tak geutawa dah. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi bai. Ipike su pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah geuh awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peubèk, kujak peubèk, geugisa geuh awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue that jampu masalah. Nyan. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, hana meuteumeung jak, ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu rumoh nyang ubé nyoe sangat. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe nyoe buka. Payah teubiet rot jeundela tiga geuh. Hanjeuet buka pintoe, takeutulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong ba éh. Buka jeuet, meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watée mugreb, ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob. 1.700.000. Siôn. 1.700.000. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1.700 simeter. 6 meter tabloe, leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watée mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krong, keunong bajée teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyan pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagaih, bagaih, beuh, tajamaah." "Gét." "Ngak le pahala bacut." "Gét, gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop inan pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu-eu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tom aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami nyang saleh. Na nyang watée geu-eu lé lakoe wang geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. "Alah keupeue geu keunoe malée gok-gok?" Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurakwi idong, pulom aneuk teuramé teungku, mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson aneuk miet lainong siblah rak mai, nyang agam mubaréh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeuet, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhée boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhée droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, "Allahu Akbar." Padahal dalam rukon seumayang lhée geubagi lhée, blah geubagi lhée. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang mugreb, sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Dub nan ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhée rakaat, sabab mugreb hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah keu rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulée Isya, inan beuna kasat, ta'rat dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rat taceukat, peureulée ta'yin tateuntukan watée. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyan sahaja ka ceukat ta'yin, kasat, kasat, sahaja. Ta'rat taceukat peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée. Peureulée sahaja lôn seumayang peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watée, meunyoe mugreb peugah mugreb, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sabab nyan ragu, meusti geutanyong malaikat, peue seumayang? Hai mugreb peue seumayang, peue seumayang? Oh, kadang ka na seumayang sunat. Nyang keu maka payah, kheun sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Meunyoe mugreb peugah mugreb. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulée mugreb, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beu abéh niet. Tapi na ureuëng watée geuteukeubie, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teungku seumiké that. Nyan idong ke. Nyan na ureuëng teukeubie lagée. Tajam that-that. Dan na ureuëng modal teukeubie, treb that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar, hana jadeh. Allah. Nyan pih treb. Na saboh macam ureuëng teukeubie watée geudong geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagée ureuëng keuneuk grob lam kolam renang. Usalli. Allahu Akbar. Na saboh macam ureuëng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudong. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagée ureuëng top daboh. Nak nyoe, nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureuëng geuseumayang geuteukeubie lagée ureuëng tulak moto seudekoh. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak keu. Allahu Akbar, dari likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watèe lagèe ureueng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watèe, Allahu Akbar, ubiyuk that-that geupeuduek. Watèe geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom. Allahu Akbar, peurumoh sampai, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadi, han jadi. Allah, Allah, Allah. Imubuet lau beuet, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa laén keuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Oh, ni. Bak teuôt lakoe nyoe empat gu. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua. Brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe keu aneuk miet." Pakai lé. Nyan ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe aneuk. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon, 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon geumeukawen, meusaboh tan aneuk. Nyan, di gampông nyoe kadang na. That treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon hana aneuk. Itanyoe 12 thon, 12 droe. Extra jos. Buka kon 12 ka keu kon ni, meusti nam dah peugah hanjeuet. Nam boh keu aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Kadang lôn han le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh selera droeneuh, sabab droeneuh selera sigaga sapeue. Adak lôn peugah masen, neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugeusuek lé lakoe bak ulée sampoe bak rueng geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyoe meureumpok rida lakoe, itulah isi, nah, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagée nyan meunjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagée lôn peugah bunoe, cuba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah gét saleh dalam keadaan begitu parah donya watée nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang gét, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang gét lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua gét, geupeulahé manusia nyang paleng gét lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagée nyan cit. Nabi Muhammad nyoe gét, karena gét nyan gét, maka meureumpok ngon ureueng inong gét. Soe ureueng inong gét? Siti Khadijah. Meureumpok ngon Khadijah. Watée geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukup gét lom. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya. Geukirém lakoe nyang gét lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét, tamita peurumoh nyang gét, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang gét lé Allah. Hana mungken bak ureueng meukat sabu-sabu peurumoh geuh hana seumayang, geupeulahé ureueng saleh Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jipancuri ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita dalam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugah lé Allah lagée nyan. Meunyoe gét meurumpok ngon gét, lahé gét. Manok meurumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk kaméng. Kaméng ngon kaméng teutap lahé aneuk kaméng. Tapi meunyoe bui ngon bui, pasti lahé aneuk bui, han mungken lahé aneuk manusia. Amin ya rabbal alamin. Jeuem poh 12, paih waktu Indonesia bagian sagoe. Nyoe bak sagoe paih. Sebagai penutup, geutanyoe